Il est mort le mardi 16 avril 2024, à 17h15. C'est gravé dans ma mémoire, comme tout ce qui fait trop mal. C'était un jour normal, le genre de jour qui s'excuse pas, qui fait pas d'histoire. Mais moi je me suis effondrée comme un château de cartes qui croyait être un mur. C'était un guerrier au grand cœur qui laissait personne indifférent. C'était un ami sage et courageux. Il respirait à mon oreille comme un secret qu'on garde trop fort. Il me regardait comme si j'étais quelqu'un de mieux, quelqu'un de bien, quelqu'un qui mérite qu'on l'aime, sans condition. Je lui parlais comme on parle à une étoile qui est tombée trop bas. Des trucs cons, des t'as faim et des viens là. Mais il comprenait tout. Même ce que je disais pas. Surtout ça. Il me suivait dans mes folies et galopait plus vite que mes soucis. Plus vite que mes angoisses. Aucun obstacle dans ma vie n'était trop haut pour lui. Quand j'allais mal, il s'allongeait pas à côté, il s'allongeait sur la douleur, comme s'il pouvait l'aspirer. Et moi je le laissais faire parce que j'étais trop fatiguée pour lutter, et que lui se battait pour moi, sans même savoir contre quoi. Avec lui, j'avais peur de rien, à part de le perdre. Et justement, un jour, il a croisé un mal trop grand pour lui, et on a dû l'aider à partir pour toujours. Je lui ai dit adieu tendrement, comme on quitte un rêve au réveil. Il est resté là, comme une phrase inachevée, ou plutôt comme celle qu'on relit 100 fois en espérant qu'elle change de fin. J'ai pris sa tête sur mes genoux, comme on porte le monde. Je l'ai enterré dans le jardin de mes silences, et j'ai pleuré. Longtemps, mais pas fort. Parce que le chagrin, quand il est vrai, il fait pas de bruit. Il s'installe, il habite. Depuis, j'ai l'impression de l'entendre encore, dans le murmure des feuilles, dans le soupir du vent, dans la chanson des vagues, dans mes souvenirs trop pleins pour un vide si grand. Il me manque pas comme un objet qu'on perd, il me manque comme une partie de moi qui a décidé de s'en aller avec lui, comme un battement de cœur en moins et qui continue de résonner dans une autre vie. Je l'aime encore, même s'il revient plus, même s'il m'attend plus, même si le monde continue sans ses sabots sur le sol, sans ses yeux dans ma vie. Et c'est ça l'amour, non ? C'est continuer d'aimer, même quand il n'y a plus rien à toucher, même quand il n'y a plus rien qui répond.